Lord. Hallelujah. Yate ekta Bible verse puribo. Genesis 8 te ase. Genesis 8:20 para loi kena. Then Noah built an altar to the Lord, and taking some of all the clean animals and clean birds, he sacrificed burnt offerings on it. The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, "Never again will I curse the ground because of humans, even though every inclination of the human heart is evil from childhood. And never again will I destroy all living creatures as I have done. As long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease." Amen. Yate ami khan Bible te dikhi ase. Bible te Noah laga kahani toh ami khan sob para jane, Sunday school time para ami khan huni kena ahi kena ase. Flood toh khatam hoise. Etya Noah aru tai khan laga family janwar khan sob toh ark para, nao para ulai kena jai jaise. Yate hoile bi Noah para ekta kam kurise. Here the Bible says, Noah built an altar to the Lord. Tai ekta altar banaise koise. Altar eneka koise koile toh, tai laga time te toh, etu pathor khan ani kena, jama kuri kena, ekta jaga te jama kuri kena, janwar bhal wala toh, nosto kuri kena, healthy toh tai ahi kena, etu sacrifice kuri kena, Isor ke etu dan dise. Jita Isor ke etu dan dise, etu laga smell toh, aroma toh, ekdam upor te utha de, mangso jula laga na, smell ami khan bi ama para kitchen te mangso paka time te, gundaile bhuk lage nohoi. Etu nishina bhuk bishi laga time te toh aro mangso gundaile na, gahori mangso gundaile, ani shiti pakai kena, ena hoile toh aro bi bhuk lagi ase. Hoi na nohoi? Etu nishina, jitia etu mangso toh julai kena, tai ke Isor ke dhanyabad di kena, sacrifice kuri kena dise, etu laga aroma toh ekdam Isor laga tak te punjise koise. Amen. And jitia etu punji tai khushi paise koise. He accepted the offering. Etu offering toh tai accept kurise koise. Aru jitia tai etu accept kurise, Isor toh khushi para Noah ke ekta promise dise. And then that promise is a covenant. Covenant kurise koile toh ekta agreement ase, ekta promise ase. Aru etu laga covenant toh manu para Isor logot nokore. Amen. Covenant and agreement, we human beings, ami khan para Isor logot nokore. Isor, ami aji toh ekta covenant apni logot banabo, eneka nai de. The covenant, the divine covenant is always made by God to man. Amen. Aru etu kuri kena Isor toh ahi kena tai Noah logot ami ekta covenant banabo, ami ekta agreement kuribo koise. Oh, hallelujah. Aru jitia ami khan etu Bible verse te saise koile toh tai koise, "Hey, etia toh ketia bi moi etu dunia toh flood nanibo," ena koise. Ketia bi hodai seed time harvest thakibo. Aru ketia bi etu dunia pura toh ami flood nokuribo. Aji tak ami khan jinda ase, hoi na nohoi? We are a testimony that etu dunia toh aru second time eneka flood aha nai koi kena. God is a promise keeper. He is a covenant keeper. Etu nimite etu altar pura bana toh, etu bana toh eni bana nohoi. Tate ekta ascharya laga, there is a mystery in altar. Aru etu laga mystery toh ami etu kitab te likhi kena ase. Aru etu laga toh kenuka, etu para ami khan kenuka aru bujibole, how do we understand more about the power of altars? Etu altar te kiba ekta ase, kiba ekta power ase. Aru etu ami khan bujibole lage, ami khan Christian manu khan etu laga bujibole laga toh bishi ase. Ami ekta last week te ekta ama ekta log paise. Hallelujah. Praise the Lord. Etu ama toh tai ahi kena tai laga kissa eneka koa laga. Tai eneka koise, ami laga mota bi manu para morai dise, witchcraft para morai dise koise. Aro tai bi bimar kuri dise. Tai laga bacha khan bi duita tinta ase, sab laga life toh barbad kuri dise. Aru etu kun ase koishe, tai nijor laga khandan manu para ase koishe. Aru tai etu tu years, years, years koishe, hoile bi etia tak khidai ase koishe etu family para na. Aru etu ki nimite ase koishe to dhan sampatti nimite. Tai khan ekta property ase, mati ase, etu khandan manu lage koishe. Etu nimite tai khan laga khandan khan to sob morai dile to tai khan etu pabole nimite. Etu dunia to bishi bia ase de. Ami khan to, oh, etu to nohoi. Christian manu, etu dunia de, no, there is no such thing as witchcraft koi. Ami log paishe manu khan, ami ke enoka koi, koi kena aha khan. Oh, witchcraft jadu enoka eku nai de, etu sab kahani ase. Hoile bi apni laga life te etu apni experience kurile apni janibo. Etu para dukh aha, etu para ami khan ke bandi kena thaka, life ja, manu mura, etu laga bi kahani ase de. Aru etu eni kahani nohoi, etu asol de hua laga ase. Aru ami tai ke koishe, apni etu laga dukh tu kile, why you are carrying that burden? Etu laga kile bandia to, kile apni deliverance napai? Kile apni etu laga breakthrough napai? Ena hoishe le. To tai eku jawab dibole napara nai. Prayer center te bi jaishe, prarthana bi kurishe, kurishe, hoile bi etu para, etu laga effect tu tai khan laga family te ase, ase, ase. Ha? Eno ase. Tai laga chokra tak bi pagla hoi jaishe koishe. Puri bole bi napare. Class 10 bi drop out hoi jaishe koishe. Age te eku jabole napare. Business kurile bi eku te success nohoi. Kiya karne etu laga para bandi kena ase. Ami kobole mon thaka to, etu laga witchcraft kuri jadu khan kura bi, tai khan bi ekta altar banai de. Ami khan etia Noah laga altar di dikhi paishe. Tate toh ekta power ase, ami khan buji jaishe. Aru etu laga altar te, it is a portal. Etu ekta dorwaza nishina ase. Aru etu dorwaza toh, it is a divine portal. Aru etu toh Isor toh ami khan logot ahi kena ami khan logot communicate kure, ami khan logot kotha kura laga ekta altar ase. Amen. Aru jetia etu enuka hoi, hoishe koile toh, ami khan laga buji pabe, etu witchcraft khan bi, tai khan bi ekta altar te buhe. Tai khan bi ekta altar. There is a divine altar and there is a demonic altar. Ekta demon laga bi altar ase. To tai khan bi tate buhe. Aru tai khan bi tate sacrifice kure. Na? Tai tate bi tai khan dhan di ase. Aru tai khan bi tate puja kuri ase. Na? Apni laga naam loi kena, apni laga photo loi kena, ekdam tate curse kuri ase. Hoi na nohoi? Aru etu altar, hoile bi tai khan laga altar toh satanic altar nishina, tai khan toh demonic altar, demonic spirits ahi kena tai khan para assignment di ase, kam di ase. And then these spirits will go. Apni Mary ase koishe lo, Mary toh pagla kuri dibi, class 10 toh fail kuri dibi, kuri na assignment di na etu altar te koa khan toh sab etu assignment toh carry kuri na apni la opor te ahibo. Apni Mary hoishe koile toh apni ketia bi class 10 pass kuri naparibo. Aru etu para bandi kena thakibo. This is the demonic altar khan exist kuri ase de. Alag alag kisim kisim altar ase, etu bi ekta ase. Aru tate moi ne example ani ase, easy para buji bole ami khan. To jetia enuka ahishe koile to, apni laga jiban to etu para hi bandi kena thakibo. Unless and until apni prayer center te bi jabi, fasting te bi kuribi, etu bhal ase kuribi. Hoile bi, ami ekta kobole mon, unless and until you break that altar. Amen. Etu altar thakia tak to apni laga jiban te age najabo. Many times, ami khan witchcraft laga victim, altars laga victim khan to ami khan prarthana kore, fasting kore, maaf bi di di. Hoile bi there is something that is always after you. Apni laga destiny, apni laga life te age te jabole naparia laga kiba ekta bhangia laga ekta effect ahi jai. Hoile bi jetia enuka hoi jai, kile enuka hoi jai koishe koile to, you have dealt in prayer, you have done so many things. Hoile bi you have not broken that altar. Bhangai dia nai. Jai kena etu bisari kena theng para chupai kena enuka mari dibi koa nohoi. But etu altar bhangabole ami khan prarthana te jabole lage. Amen. Supernatural, in the supernatural, in the spiritual realm, ami khan jai kena etu altar laga naam tu loi kena etu bhangabole ami khan laga hat te Isor para authority and power di kena ase. Praise the Lord. Etu nimite ami khan laga jiban te ki laga altar para bhagi kena ase, etu laga against te jabole, kinuka jabole, kinuka prarthana koribole ase koa laga, etu laga kitab te likhi kena ase. Amen. Praise the Lord. Hoile bi mainly ami khan etu altar khan to remember, John 10:10 te koa nishina, the thief comes to kill, steal and destroy. Eko kam bhal kuribole nahe de Satan para, na? Etu nishina ami khan laga jiban tu, ami khan etu dunia te aha time te alchi lagai dibole, ami khan laga purpose in life, ami khan laga destiny sob bia kuri dibole tai laga aim, focus tu etu hi ase. Etu nimite jitia etu altar ase, it comes to destroy your destiny. Apni ki punchibole thaka, Isor para apni ke ki ekta purpose thaka, etu fulfill nokore. Apni laga vision, apni laga jiban laga vision, etu barbad kuribole laga, etu laga ase. For example, apni jitia apni laga life te etu altar ase, etu evil altar ase koile toh, sapna te bi bishi bhar apni etu experience kuribo. For example, apni ekta gari ase, aru etu gari toh ketia bi napai apni sapna te. Bisari thake, nohole toh etu gari toh bia hoi jai, nohole toh chor manu para loi jai, na? Etu eneka eneka sapna pa toh. Eneka jitia apni eneka sapna paise koile toh, etu Satan para etu altar khan para apni laga vision, apni kuribole thaka khan, etu sob tai khan para bon kuri kena ase. Bia kuri kena ase kuri kena sign dikhai ase. Alag alag kisam sapna te kenuka kotha kore, etu bi ase. Hoile bi sob jaile toh nohobo. Aru yate ami khan laga life tu bi bia kuri dibole laga example ami ekta anishe. Etu toh ekta hi ase. Aru bishi nana kisam te ami khan laga life toh barbad kuri di ase na. Dukh te rakhibo, poverty te rakhibo na. Poisa laga rasta bon bi kuri dibo. Etu khan laga success nohoi dibo. Ami khan laga life hi nohoi na, ami khan laga aha laga generation tak bi bon kuri di. Etu ase de. Aru etu hi nohoi kena short life kuri de. Bimar, bimar, bimar simar bi de. Aru bimar simar laga toh chari kena, aru ami khan laga life toh manipulate kuri thaka na. Witchcraft is manipulation. Manipulate kuri, tai khan laga ki hisab jabole, dibole lage, etu laga hisab kuri tai khan jabole lage, enuka laga na. Isor laga line para nohoi kena, tai khan para, they manipulate our destinies. Aru etu para ami khan ke bandi kena rakhe. Kiman life, short life hoi jaise etu para, etu altars khan para, na? Etu ami khan etu bohi thakile etu nohobo. Ami khan Christian manu khan uthi kena, ami khan laga power, ami khan authority in Christ buji kena, ami khan etu laga altar against prarthana kuribole hikibole lage. Amen. Ami khan janibole lage. Etu ami khan Isor para ami khan ke shakti di kena ase, power di kena ase. Bible te kenuka prarthana kuribole ase, sob di kena ase. Amen. Jesus, when he came, main toh tai laga ministry toh healing and deliverance thakishe. Tai preach bi kurishe. Hoile bi tai laga, tai kot te jaishe, tai healing, deliverance, healing, deliverance ena kurishe. Because he knew tai laga aha laga time, etu laga time te, etu altars toh phorta thakishe. Etu nimite etu para manu khan toh bandi kena thaka toh tai dikhishe. That is why Isaiah te likhi kena ase, "He came to set the captives free," kuri kena likhi kena ase. Bandi kena thaka khan free kuri dibole. Ami khan altars, evil altars para bandi kena ami khan sob manu ekta ekta toh ase de. Altars koile toh alag alag bishi ase. Ami ekta koa laga toh etu toh witchcraft laga altar ase. Etu bi bishi dangor ase. Hoile bi example ami kobole mon aro ami khan laga marine altar kuri kena ekta ase. Marine altars koise koile toh nodi te thaka laga altars. Bishi manu ajikali nodi laga spirit khan, poila laga jamana khan para bi nodi te jai kena worship kore. Aru nodi laga altar bi bishi dangor ekta altar ase. Aru bishi manu etu jadu khan kura khan toh tai khan apni laga naam toh loi kena bottle ekta te dhali kena nodi te kile philai? Taka nodi te philai, nodi ekta bisaribo, tate philai dibo. Ki karone etu spirit, marine spirit ke dan di ase tai khan etu. Aru etu laga marine spirit toh sabse bia wala spirit ase. Aru tai khan para etu loi kena, aru apni toh sapna te, hodai apni swimming kuri kena pabo. Nohoile toh apni ala, ekdom swimming kuri napare. Letra letra pani te dikhibo. Na enuka pani laga osor te sapna pabo. Ki karone marine spirit toh apni laga upor te ahi kena ase koi ase. Sapna te dikhai dia ase. That is why we need to break through from all that. Etu bujibole lage. Aru kya ami khan laga suku, atma laga suku khulibole lage. Hallelujah. Bible te bishi likhi kena ase. Ami khan etu deep interpretation jaile. Aru sab etu ami koa toh, ene koa nohoi, Bible laga support ase de. Bible te bi etu sab likhi kena ase. Etu nimite Egypt manu, Egypt te thaka time te Israel manu, tai khan toh ekdom plagues para, 10 plagues para ekdom juti kena, tai khan etu jiti kena, na, Moses aru Aaron para eman leadership loi kena, tai khan eman plagues khan toh harai di kena, Egypt pura ulai kena tai khan Canaan promised land te jaise. Ami khan etu, we know the story. But do you know the greatest deliverance of the story of the Israelites in Egypt? Takhan real bondage to ki pura bandi kena thakisile ne? It was the altar. The altar of Egypt. Egypt laga altar pura bandi kena more than 400 years bandi kena thaka ase de Israel manu. And etu kile bandi kena ase koise, Egypt te tate altars khan to bhorta thakise. Bishi tai khan laga nana kisum laga tai khan believe kore. Altars khan to bishi ase, nodi laga na. Aro they worship the frog, they worship, you know, the water, the marine spirit. Aro alag alag kisum kisum tai khan etu puja kura laga naam khan bi alag alag ase. Etu sob laga altar pura Egypt pura, Egypt laga gods pura tai khan ke bandi kena rakha laga ase de. And to break from that, it was not easy. Na? Hallelujah. Praise God. Etu laga altar pura break kuribole easy thaka nai. Israel manu Egypt te jai kena iman bhal Joseph pura lui jai kena thakishe. Prosperity te thakishe na. Hoile bi tate jai kena aste aste pura to tai khan to etu laga bondage te, slavery te kiba ahi jaishe. Because the altars of Egypt bonded them. Tai khan ke bandi kena rakhi hoishe. And then etu laga witchcraft aro tate laga bia hawa etu pura bandi kena they were not able to come out. And that is ami khan laga spiritual life laga ekta lesson ase. Etu evil altars jetia ami khan laga jivan te thakishe koile to ami khan Israel manu nishina ami khan 400 years to kiman generation ase? Etu to ini three, four generation to ase to. Etu pura break free kuribole naparibo until and unless ami khan etu break nukuri kena ulai shi koile. That is the reason why when God called Moses, just hudi beri bhal pura. That is the reason why when God called Moses, tai ki calling, the calling of Moses, ami khan yad kurile, where did he call him? Tai ki mountain ekta te matishe. And then he called him on a burning bush. Aru etu burning bush to tate jui ulaishe hoile bi, etu tree to it did not burn. And that was the power of God's altar. Amen? Amen. Egypt laga altar logot larai kuribole Moses aru Aaron Isor para choose kurina pataishe. Hoile bi to show to Moses, to show to Aaron that I, Yahweh, I, Jehovah, am a God of altar, the greatest altar, heavenly altar laga Isor ami ase kurina demonstrate kurina Moses ke ahi kena dikha, "Hey Moses, sabi, this is my altar, the burning bush." Demonstrate kuribole lage. Ki karne Moses grew up in the palace. Tai palace te grow up kurishe. Aru palace te jetia tai grow up kurishe, he knows about the altars in Egypt. Amen. Tai dikhi paishe to. Kinuka tai khan laga magician, kinuka powerful, how powerful, how wicked, tai khan bishi wicked ase kurina. Pharaoh tak bi ekta god nishina tai khan mani ase. To enuka tai suku para dikhi kena ase, tai khan laga magic, tai khan laga witchcraft, tai khan laga powers, tai khan laga altars, tai dikhi pai kurishe. Etu para tai phula bi phulai jaishe to. Amen. Hallelujah. And etu para etu laga mountain te Isor para etu altar ekta para tai ke matishe. The fire of God came, and God is demonstrating to Moses, "Hey, mon chutu nokoribi, do not fear the altar of Egypt," koi ase. "Because I will do great things. Because I am Yahweh, I am Jehovah." Kori kena Moses ke, Moses to hoile bi, tai to olop doubt te ase, aru mountain te bi jui bi dikhi ase, hoile bi, "How will I know? Apni kon ase? Nohole to kenoka jabo?" Aru enaka ekta excuse mari ase na, ami khan bi hoile bi nohobo na. Kon to jai kena ekta country logot, tate, etia ami khan ekjon ke mati kena, "Ai, jabi, etia Pakistan logot larai kuribi," koile na, "Ami to homework bishi ase etia to. Ghor ke dana bi dibole ase, Isor, ami to najabo, nohole ami to bishi, ami family ase, ami bacha ase na." We will come up with excuses. Moses bi manu hi ase to. Aru tai bi bura bi bura hoise. Isor para calling kura time te, ami khan to kumle de 80 no punja khan ase yate. Hoile Moses to 80 ase, bura hoise na. And then God is calling him, assignment di kena, iman bura hoi na. And then Moses is making up excuses. He said, "Lord, I don't know." But God said, "Okay, Tenehole apni laga hath te khuri ekta thaka toh tate philai dibi koise. Philai dise. Snake hoi jaise. Aro thuribi, puchor te thuribi koise, thurise, aro it became a cane. And God is saying, do not worry about the magician, about the witchcraft in Egypt. Aro, ai, Moses toh, "Etu nohobo, etu toh moi dikhise, Egypt te moi bishi eneka magic dikhise," na? He must have said that. God understood his heart. To Isor koise, "Tumi apni laga hath toh apni laga shirt laga etu jacket laga bitor, cloth bitor te ghusa di," koise. Moses toh aro ghusaise. Ula te bi leprosy hoi jaise tai laga hath toh. Etu amazing. Ai, sorry. Now he's believing now. Ah, my, this Jehovah is great, right now. Aro wapas dhalibi koise, wapas dhalise, aise, he was healed. Amen. Praise the Lord. And Moses olop mon toh dangor hoise hoile bi, aro excuse, Isor hoile bi, ami laga, ami kotha kori najane. I have a stuttering tongue. Means jiba toh bhal para kotha kori napare, ena kotha kore. Kenika ami kotha koribo koise. But you will remember, God said, "Ah, etu Moses bi," kori na. Hoile bi God said, "Okay, I will send Aaron, your cousin brother. Duita jaibi, aro jai kena apni duijun kotha." Initially, tai khan jitia jaise, to tai khan laga Egypt laga magician tu bi aise to, hoi na nohoi? Tai khan bi aise to. Tai stick to eneka cane to philaise, snake hoi jaise. Magician tu bi aise, tai khan etu magician buli kena ase, hoile bi they are actually wizard. Aro tai khan etu philaise. Aro tai khan laga bi snake hoi jaise. Hoile bi Isor laga cane para to tai khan ke khai dise. Amen. And then etu la nana kisam demonstrate kuri kena, Moses tu mon down jaise. Aste aste jitia apni 10 plagues laga story kahani purise koile to, initially Aaron para kotha korise, but last te to Moses para kotha khotom korise de. Amen.